России ду, нохчо ву. Зубай, хӀун до лелош дика, хьан вуьйцуш ма вац телефон ду? ХӀун вара вай дийцинчу ду? ХӀума яуьйтуш ма вац ду, фонди цхьа шен машен хилча ду. ХӀун до лелош дика ду? Дас арбаьккхина некъа тӀе вочу стаг ду, цхьаьна. Вай цхьа минот яккха дурас ду. Амма дали некъа тӀехь достойно чекхвала веза. Я, Залимхан Хасимиков, представляясь голосом главы Чеченской Республики, вымогал деньги у бизнесмена. Типа, эти деньги будут направлены в фонд Кадыров. На самом деле эти деньги я хотел оставить себе с напарником. ХӀара вай хьийзийна. Кадыров Рамзан шега дуьйхьна, Ахьмад-Хьаьжин фонде дуьйхьна, хьо ма даш вац аьлла. Вай хьан еччуг мила ву хаьий хьуна? Ца хаьа. Хьо вай къанар ишуг? Во. Фондо нахера хӀума йоккхуш хезира. Хьан вукху ду дуьйхьна? Фонд ца яха, фонде хӀума шега, паччахь цӀарах дехар ду, Деле пайхамар, паччахьо бахара аьлла. Хьо нохчийча цхьаьна дега сом дегӀахь. Хьан ала, хьан аша дуьйхьна, хӀара тайпа нах дуьйхьна, дукха сиха кара бо шуна, 4000 километр генахь хилчий дукха сиха цӀа бала бо шуна дуьйхьна.